Hoy me tocó hacer un unboxing de Influencers Box. A mí me tocó la Fresca Box. Y esta es la tarjetita donde vienen todos los productos que me mandaron y sus precios de producto. El primer producto de la lista es el de Neutrogena. Es un facial y contiene vitamina E y white tea. Y dice que no va a secar la piel demasiado. Y este producto en 4.2 onzas cuesta $7.99. El segundo producto que viene en la lista es este, de Pure Silk Rich y Luxurious Shake Cream, de Raspberry Mist Moisturizing with Aloe. A mí me lo mandaron de 5 onzas y el de 5 onzas cuesta $1.49 y el de 8 onzas cuesta $2.19. El siguiente producto en la lista es este, de Not Your Mother's Extreme Freak. Es un shampoo y un acondicionador y es para todo tipo de cabellos. Viene en una onza y el de una onza cuesta $3, pero también lo venden en 8 onzas y este cuesta $7. Tampoco no está tan caro, se podrá decir. Y el siguiente producto viene siendo este, es el de NYX, y es un lip gloss en el color 500 Rockaway Ruby, y este viene siendo el color mira bonito. Y este producto viene costando $3.99. El siguiente producto que me mandaron fue esto de Jafra. Es Rocía mezcla, crea tu propia y única fragancia con Jafra Blends. Usa solo una, aplica 2 en capas o usa las 3 para crear una fragancia tan única como tú. Y los tienen en Violet Pomegranate y Sea Salts, Rose Petals, Blackberry, Juniper, Magnolia. Y a mí me tocó el número 3, que viene siendo este. Acá está el producto completo, que contiene una onza, y este de una onza cuesta $22. Los puedes ordenar en su página de ellos, que viene siendo jafrablends.com. Ahí los puedes encontrar. Solo cuesta $22. No sé si cobren shipping y taxis, pero este viene siendo el mío. Huele bonito. Y por último, el último producto que me mandaron es este, de Airbrush Lakes, de Sally Hansen. Me lo pedí en el color light porque mi piel es más clara. Y es maquillaje para las piernas, te hacen ver tus piernas bronceadas. Y es resistible al agua. También me mandaron un cupón de $2 donde yo pudiera comprar este producto. El producto completo cuesta $13.99 y lo tienen en spray o en crema, como esta, pero viene siendo como de, no dice de cuántas onzas trae el producto grande, pero no cuestan más de, están entre 8 a $13.99, dije, sí. Y pues este es el producto. Y eso es todo para hoy. Gracias por... Los vemos en la próxima.